Bes 6. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipinahayag kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na magkumakondukta ni nationwide simultaneous earthquake drill ngunya na bulan. Sigun kay Mark Timbal, tagapagtaramkan NDRRMC, ini primero ngunya na taon bilang parte kan sa indang education and awareness drive kung ano ang dapat gibuhon para maging ligtas in kaso na magkaigwanin makusog na linog. Alagad iba ang earthquake drill na mangyayari dahil sa gigibuhon ining online as in live na mahihiling sa indang official Facebook account sa Marso 11, 2021 pasado alas 2 nin hapon. Sinabi pa ni Timbal na nasa lay na 4 na beses dat magkondukta ng earthquake drill kada taon kaya quarterly ining pigigibo. Pangapunan niya ngunyan sa publiko na makisumaro sa nasabing earthquake drill para magkaigwanin tamang kaaraman as hindi mataranta kung magkaigwanin linog sa nasyon. Yan ang pangalas na bareta haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maati asin mabata na origan, manukan. Asin kapalibutan, i-zeolite na yan. Ang zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede man ining panglinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar. Arog kan sa loob, kanal o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-zeolite na. Ang zeolite mababakal sa Manson Hardware, Daraga Albay. Asin hanapon sana si Casey Bermas. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Halion ang mga bagay na pupwedeng pagikanan nin kasulo sa harong. Itapok ang mga papel na daig kaipuhan asin iba pang bagay na madaling duktaning kalayo. Itago ang posporo o lighters sa mga lugar na daig pupwedeng makua umaabot kan mga aki. Ini dahilan tabaka kawatan ng mga ini asin maging mitsadin kasulo. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan estasyon na ini. Ipinipresentar kan Radyo DZGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na!
Maray na aldaw, Lunes na naman, diretso kan semana kan trabaho. Ang pagrespetar mi na naman sa gabos na miyembro kan sosyudad asin familia. Sabay ang pagpagirumdom na sa paghampang niya to kaining kasiributan. Mahal na Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Tingog kan Banwaan man po, minalaom na duro-diretso po ang pag-antabay kan sa tuyang mga kababayan. Na yaon, nagpuon ka subagong aga, sundo ka subago, sundo ngunyan. Meron konting biyaya. Sagkod kitang alas 10:30, ngunyan pong pet sa 8 kan Marso 2021. Dapat pupukin. Mag-iriba-iba sa paagikan informasyones na nagbuburutwa. Katuwang dyan ang News Team and Mega Force Patrol. Kompletong-kompleto. Tutulog kundi pupukin. Ang taong Si kumpadreng Jomar, Jimmy Al, asin siyempre yaon dyan si Ans, si Luens, asin si Renz Luna. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical Control, ang sa mga pong Chief Tech, si Ramir Bonjing Tanay. Sa Newsroom, the ever reliable, the jack of all trades, News Manager Mardela. Sa Production Center, yaon dyan ang AM ng DZGB, Angel Mustaza. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ecstasy. Extano. garantisado, soltero, pugi. Sa maniwala kayo o sa oo. Ambog pagtipidan. Lunes, sige. Tirahin natin yan. Good morning sa mga yaon dyan sa DZGB News Online. Netwide, worldwide, on air, online. Laban ang DZGB. Nadadangog na, nahihiling pa. Gustami así. Maski hain ka pa. Me gusta mi así. Me gusta mi. Musta lamang dyan tabi, Kapitana Yolike, Manayole. Si Madam Bet na Costa, dyan sa Costa Enterprises, marhay na aldaw. Si la conoces te gustará porque es la bomba que... Noarin ito su huro halawig na brownout. Petsa 12 na naman. Ano? That's gonna be 8 a.m. to 5 p.m. Entire 1, 2, 3, 4 ano 1, 2, 3, 4 na feeders kan APEC. No. O dahil na magparaharapot sa inalugar. Basta 1, 2, 3, 4. Kung sumaltuman kita, di at least naka-antisipar. Ano bunjing? Basta sa petsa 12 yan ha. Biyernes kaining semana. Expect 8 a.m. to 5 p.m. Brown out. Feeders 1, 2, 3, and 4. Good morning kay Doc Philip Roa and sa pamilya. No, no. Sir Ato, yung mga kasama natin dyan sa Top Gas, sa Petron Gasol, marhay na aldaw. Si Nonong na Cordova, kumusta man tabi? Yung paradagog man yato dyan sa may Taizan, ha? Maray na aga tabi, kamo dyan gabos. Salbay sa Washington, good morning. Asin sa Sentro Can Legazpi. Kay Madam Pilar Akende, dyan sa Forbes College, Forbes Academy.
sa Good Luck Novelty asin sa Gold Street. Marahay na agatabi sa Indo dyan. Sentrong-sentro yan kan Ligaspi. Sige, diretso na kita kan istorya asin kan programa. Aramontan mga bungkaras kan informasyon. Nasa linya si Luens na Barsena. Luens, go, go, go. Good morning. Salamat, Sir Pio. Maray na aga. Asina maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Lalo daw lugod naging komplikado asin nabugtak sa alanganin. Ang kamugtakan kan mga residentes sa Batan Island, Rapu-Rapu, Albay. Pagkatapos na bawalan ng magpasakay nin mga pasahero ang mga wooden bangka sa lugar ngani na ihatod ini sa main Albay hali sa isla vice versa. Idi makalihis na ipagunambitan asin magpaabot din reklamo sa DZGB nyo si Kagawad Gemma Baranda kan barangay Bagawbawan, Rapu-Rapu, Albay na lalo lugod sinda nagtitios kan daida tugutan ang wooden bangka na pinagaapod na MB Jessica sarong unit sa saindang lugar na magpasakay nin pasahero na saindang naasahan. Kaya mismo sinda nagigiribo ngunyan, nagiribo nin signature campaign, entry kan 10 barangay, Arog kan Dapdap, Bagawbawan, San Ramon, Sagrada, Masaga, na nag-aarkila nin habal-habal, asin nag-aarkila nin kumpit, iyo an murok-murokan, Mananaw, asin Sitio Akal, Lagundi, asin Bugtong, tangani na ipaabot sa Maritime Industry Authority Central Office na dapat ibalik ang wooden bangka sa saindang lugar kaso RMLC ferry boat kan Rapu-Rapu dahil man daw nakakaduong sa ibang puerto di ang sistema arar kilasin daki habal-habal asing kumpit ang mga pasahero makapasiring sana sa poblasyon asin sa ibang duungan kan Roro arog kang karakaran asin iba pa. Dahil kay ini, kinurulit daw ninda ang MB Jessica sa paagi ni Sir Larry Batas, datag sa diri kay na magsurat asin i-attach ang saindang petisyon, rinibong pirma. Manungod digdi, ipinadara sa Central Office, copy for this ang Marina Region 5 through LBC, alaga day man daw hindi na deliver, kaiba man daw so address. Dahilan kan siring na problema, daina hapit ang ibang pasahero sa Batan Island, nagahabal-habal na lugod asin nagukumpit ang ibang mga residente para makapasiring sa Roro. Ang problema, ta doble pamasahe daw, asin kompromiso ang kaligtasan ninda, taan pakasabot ninda inali suugin bangka sa pagpasakat kang pasahero, por kaligtasan ninda, alagad so pasahero lugod, nagwuwooden bangka manggiraray sa habal-habal asin kumpit, para makapasiring sana sa lugar na naduduungan kang Roro na Oro Irarom, na parte kang dagat. Kaya dahil kay ni, may pangapunan sinda sa Marina, ibalik daw ang wooden bangka, arog kan MB Jessica, na ini naging parte na daw kan buhay ninda, asin naging kompromiso sa kaligtasan. Kabtang kang pahayag ni Kagawad Gemma Baranda kan Bagawbawan, Rapu-Rapu, Albay na nagpaabot din impormasyon. Go ahead. Yan, pinagsiset pa niya to muna ang audio akan sa tuyang mga pag-iribata. So problema iyan dyan sa Rapu-Rapu. Magpuon na, magbiyahe na ining so mini ferry boat na saro sana ang pinagduduungan. So ibang mga pantalan pinagbawalan na ito na magbiyahe. Ta gustong sabihon, duman sana centralized sa talaga po lugar. ang kalibisinan. Sa araw sa muya na mga kasaradayan. Number one na po ang pamasahe. Ang Jessica po, ano yan? Pwede kang di ka mamasahe, pwedeng mamasahe ka. Pero ang pamasahe nilang dyan talaga sa gatos. Araw sa para saod, libre kami pamasahe. Ang pigbabayadan nilang dyan, ang kargada ni. Pagsaro naman kami, ang 200, pati kami mga para saod, may pamasahe. Tapos ang kargada kami mag-attender. Tapos kami ang magdidiskarga. Sa Jessica po, ano yan? May sinda ang nagdidiskarga, sinda na aayos ka sa mga pangarga. Yan ang sarong bagay. Budahit ang may pa dyan, kung kami mapa-check up, na dahil kami kwarta, pwede ning utangon sa Jessica, o kaya pwede libre. Diyan po, di man kami pwede maglibre. Diyan pa sa baba, may ticket na kami.
Yan ang saruhagan mo sa muyang yan, sa muyang lugar. So para sa mga nagtitios. Saan araw kayo ng Jessica, nakakaintindi ka mga pagtios sa kada barangay. Yan ang may manlang dyan. Gusto may ibalik na agad ang Jessica. Halimbawa ang pamasahe ni Bagaong balikan ng 200 sa ano yan na sa Jessica pwede na 200 balikan sa sa Ruro pasiring pa lang ang ligas sa Legazpi. Dakulaw ko na bagay buda araw sa mo para sa di man pwede kami magkarga kan sa muyang kargada na kami magbawas dali magkarga mga babae ken pa no sa Ruro kami talaga ang madiskarga kan sa mga pangarga sa Jessica sinda ang mga crew. Roger, so yan tabi Sir Pio ang tingog ni Kagawad Gemma Baranda kan Bagaw Bawan Rapo-Rapo Albay ta kung mahiling sa primerong footage iyo to tabi Sir Pio so mga pirmaninda petisyon tanganin ang maipaabot sa Marina. Sa ngunyan ang DZGB News tabi Sir Pio nakikipag-coordinar pa sa Marina Region 5 asin kung igwapan nin oras sa imo sa may ibang programa makuhaan tanin lado sinda kung ano an sa inda magiging aksyon dahil taan mga residente talagang naninindugan na kaypuan ninda kadwuden bangka sa Sororo dahil nga ni nakakaduong sa mga duongan na nakasanayan na ninda buda so arani sa indang lugar. Ining motor bangka ining MB Jessica iyuan so mga naghahapit duman sa mga pasaheros na naunambitan mo. Roger. Sa mga barangay na ito. 10 barangay pati tabi Sir Pio. 10 barangay na daiman ito pwedeng agihan kan ferry boat como hababaw. Roger to that. So ang nangyayari ngunyan pinagbawalan ito na MB Jessica centralized ang pagkuanin pasahero sa sentro kan Rapo-Rapo sa pier kan Rapo-Rapo over. Roger to the tabi Sir Pio. Tapos susaro pa daw na pinag-aapitan man kan Roro na karakaran alagad alawig na daw itong lugar tabi Sir Pio. Medyo kompromiso daw sa indang kaligtasan kung mga ngagisinda sa agyan pasiring duman. Ngunyan itong sa mga barangay na naunabitan mong nagpetisyon bago makaabot diyan sa pier kan Rapo-Rapo buda duman sa may karakaran malunad man giraray sindanin bangka hali sa barangay over. Roger tabi Sir Pio, wooden bangka na kumpit buda habal-habal, wooden bangka manggiraray. May may motorsiklo? So habal-habal na wooden bangka? Habal-habal ang apod nila duman. Roger. So nadodoble an sa indang pagbiyahe by sea. Roger. Ngunyan pag gulpi pan inconvenience ta duman sa paglunad ninda sa ferry boat primero halangkaw ang plete. Correct. Ikadua sindapan mahawas sa mga fakturador sa mga para tienda kan sa indang sa diring bagahe. Correct ka dyan tabi Sir Pio regardless kung babae ka o lalaki. Mantang itong suduman kung nagbabiyahe sa MBJS kapaminsan napapakihurunan pa kung mga emergency libre pa. Correct ka dyan tabi Sir Pio. So yan pinagasabing necessary convenience. Roger to that. Ang problema ta nagpadara sindaning petisyon Metro Manila Marina Main Office California Region 5 nasa suduungan kan LBC. Suduungan kan LBC. Kundi pa nag-follow up so mga residente tapos so mismong tagsadiri tapig kukurulit siya pig tuturok-tukan daw tabi di Sir Pio sa Batan Island ini si Sir Larry Batas. Ang nangyari, pag-follow up sa LBC, di man pala na ipadara. January pa daw sila nagpadara kay ning surat. Di man daw na ipadara pala. Sala so address. Di man nag-informar. Sala so address sa Legazpi o sa Manila? Sa Manila. Sala so sa indang addressee. Roger. O di paano pirirma na naman sinda, mapadara na naman utro sa tama ng address. Mapadara sa tamang address. Kan Marina. Roger to the tabi Sir Pio. Ano yan, na ipinaabot man nila sa lokal na gobyerno kan Rapo-Rapo? Sa tabi Sir Pio na ipagunambitan, pero sabi ni Kagawad, ini daw tabi Sir Pio na sa indang kamugtakan, ano man daw tabi ni Sir Pio, naiiling man daw tabi yan dyan sa
rapo-rapo, kaya imposible daw na dahil ninareparo kan mga personalis kan lokal na gobyerno sa indang kamugtakan. Sige ta, balidong marhay. Sige, baad lamang makuata ang Maritime Industry Authority. Go ahead. Oo, Roger, tayo tabi Sir Pio ngunyan ang pinag-iinguwa ka na DZGB News na mailaog kung makupo sa programa mo sa iba pong mga programa tabi Sir Pio. Kopya, sige. Oo, Roger. So, yan tabi, Sir Pio, ansaro sa mga kamugtakan kan mga taga-Batan Island dahil pinag-expose sa DZGB News kunya na pagkaaga. Ako po, si Luwens Burso Barcera, babalik tabi kita, Sir Pio, kapag may oras pa. Balidong maray tabi, yan nakahagadan kan komunidad. Ano? Diyan sa mga barangay na nagpetisyon na ang transportasyon sa dagat. Dahil man nasiserbihan in tultol kaining ferry boat na nagbabiyahe. Ta siyempre dahil man ito makakaduog duman sa mga medyo horohababaw na level ang tubig kan dagat. Kaya ang nangyayari itong sa mga pasahero na kunta na natuod ka na kaaging mga taon ang binilang naging parte na kan cycle kan buhay kan rapo-rapo sa mga barangay na naglulunad dyan sa mga hakwan, mga uden bangka, motor bangka, MB na gustong sabihin, motorized bangka, direkta na sa ligas, pihali sa mga barangay. Ngunyan, nawara ito. Nawara. Paghali duman sa indang barangay, mapasiring pa sa pirkan rapo-rapo, malunad manggiraray sa habal-habal na bangka, then malunad duman sa ferry boat. Grabing pa transfer. Putting their risk, doble ang risk sa pagsakay sa dagat at unlike na kaitong kung motorized bangka sana, direkta hali sa lugar nila, pasiring digdi sa Ligaspi. Yun lang talaga. The risk man is mga motorized bangka ini na nagbabiyahe dyan. I-compare mo man dyan sa ferry boat. Kaya lang, inda ko sa natabi, kung na-consider man ang factor na yan, very valid ang kahagadanan kan mga nagpetisyon. Sabi baga ka ito ni kan kagawad na nagkahuro ni Luwens, paminsan ngaya, kung emergency, napapakihurunan pa ang manehamiento kaya na motorized bangka na yan. Paminsan, libre pa sa mga nagpapaktura. Dyan sa ferry boat, diyan pa sana sa gate, Rimati ka na, dahil ka makaluna dyan kung dahil kang ticket. So, yan po, abangan tatibad, matawan man lamang yan yung hustisya, yan nakahagadan kan mga taga-rapo-rapo. Magayunon nakahagadan ninda yan, hustisya, mananggad para sa mga biyaheros man. Yan, ang sabi digdi ni 1959. Good morning po. Narinig ko ngayon ang hinihiling ng ating kaawa-awa na kababayan na hindi pinag-aralan maigi. Tama ka dyan at one point. Tiba aday na pag-aralan ng maigi ini. Tamala mo yan tabi. O yan na, nagruluwas na ang mga reklamo. Diretset kita kan istorya. Tingog kan Banwaan. Sandaling-sandali po muna ans. Inabot kita kan sa tuyang oras. Botobot kan pala sa Malacanang, sinyala dapat itaman mga relots. Anong advice mo, Bonjing? Pagka-time check, hanap buhay mo na. O sige, botobot kan na orasan, Philippine Standard Time, Oras Pilipinas, it's 9:29. An oras hatod sa Indokang. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate, United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot, sabi ng mga nanay, United Home. Downy, Bye-Bye Bahirus, kahit sa pambahay with Downy. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba?
Ha? ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmarista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almycomputer. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno. Kung kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya surf kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa Banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swag, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swag, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Bunjing. Doro-diretso na kita kan mga istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. And thanks for waiting. Good morning. Go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong pareta. Di pa talaga basta-bastang mga kopelo. Sa tuya mga motorista digdi sa tuwing syudad ni Legazpi. Dahilan sa medyo halawig pa ang peryodo kan na ipinagtalaan kan DPWH kay Department of Public Works and Highways. May kinaaraman digdi sa panibagong road project o kaya road rehabilitation na pinagigibuninda sa kahalabaan kan Rizal Street kan syudad kan Legazpi. Ini ang kinonfirmar sa DZGB News ni DPWH Bicol Regional Information Officer Lucy Castañeda matapos na haputon takon ano na ang estado kaini na kadakol na mga road reblocking sa kahalabaan kaining Rizal Street kan syudad na minsan nagkakausanan ni naggubot sa trapiko lalo na digdi kon na rush hour sa Legazpi. Sinabi sa DZGB News ni Castañeda na bako man ini proyekto kan DPWH Second District Engineering Office kundi kan sa indang panrehiyon na opisina kung saan madalagan on proyektong ini poon sa Legazpi pasisiring sa Santo Domingo sagkod na sa probinsya kan Camarines Sur asin igwasindaning pikalokar na 83.9 million na pondo para maayos o kaya makumpleto ang proyektong ini. Halawig pa ang halaton kan mga motorista bago mahali ang ulang na ini sa piga-agyanin ng tinampo dahilan sa sinabi ni Castañeda na sa maabot pang Mayo 2021 posibleng matapos ang nasambitan ng proyekto. Paliwanag ka nasambitan ng opisina na hagad ninda ang dispensa o kaya pasensya kan lambang saro may kinaraman sa proyektong ini dahil sa kinakaipuhan na nindang ayuson ang tinampo dyan sa nasambitan ng lugar dahil sa iniman na mayormenteng kaaragihan kan mga darakulang bihikulo siring na sa nakaining mga pampublikong transportasyon maski na pribado. Aminado man ang opisina na talagang nakakapinzente ini sa bulos kan trapiko lalo na kung rush hours kaya sinda hihinguwahon man na mapakaskas kaya maparikas ang trabaho may kinaraman. Yan tabi sa Pio, ang sitwasyon mo niyan
sa Kahalabaan kan Rizal State na pinuunan pa inikan na nakalihis na bulan asin sa ngunyan panagos naman na nailingan ni improvement na proyekto kan DPWH Bicol Region Igisisto yang kapalibutan. Roger Ans, di sarong taon mahigit ang pasensya na dapat niya tong buhian. Yes. Over. Medyo. Iyo, iyan palang proyekto kan DPWH region, huruhalang kauso kantidad, pero ito 80 million plus, over? 83.9 million to be exact, Sir Pio. Roger, road reblocking na 83.9, pero arog talaga ka, no other way but to sacrifice ining kabtang kan sa tuyang oral daw na pagbuhay-buhay, ini paano, sabi kan mga taga DPWH, this is in preparation sa pagbutwa ka ining international airport, ipiglalatag ang sa tuyang mga arteries, road networks na iyan dapat susugduman sa standard na dapat preparado na yan sa volume kan behikulo, so tonnage, gabos, and kasabay naman kan maintenance, and iyan na pagkakaigwaning traffic, parte naan kan kumbaga evolusyon. Yes, and actually, ang DPWH region tabi sa Pio, naghahagad talaga ni na pagsabot man kan publiko, para man sa nairin sa karhay, kung sa na syudad kan Legazpi, kundi ang mga katurugtong kening munisipyo, kaya syudad man, aminado man sinda, na sa pagdalagan kan panahon, mas nagdadakol pa ang presensya kan mga establishmento de negosyo, mas nagdadakol man ang mga presensya kan mga pribado, asin pampublikong transportasyon na nakakatabang man dao sa pag-uswag kan sa tuwing kapalibutan. Iyo Roger, magayonon iyan. Kundi naiyapot na lamang si Madam Lucita, anahiling tadig di baga sa oral daw na paggalakaw-lakaw niya to dyan, budadigi sa footage. An sa indang warning sign, uya na mismo sa ngaan kan kalot, dapat iuro abanti aning mga 2 or 3 meters, tanganing so behikulo, makakalikay na away from the danger, bako itong sunataraka, katayaon na mismo, so direction as warning sign, mismo nang sangangan, kumbaga pigdilaan na. Yes, Sir Pio, ipaabot tayo na concern na yan sa indang opisina, yung man nga nang natin ka nagkapiratang mga riding public, and even yung mga motorista mismo, na mabibigla ka lang na kung banggi, madeklo minsan kung banggi, mabibigla ka na sa nanaygopalan dyan ni napigaayos na dinampo. Kaya ipaabot naman din para tulos manindang masolusyonan sa mga mabutal daw. Ang apod kaan ads, ay, natandul palan ako. Yan. Natandul palan ako. Ay, meron palang ganoon. Meron pa. Iya magahiling nga, uning sudig di sa may PNB sana dyan sa may Kapitolyo. Yan na mismo sa ngatal, kan kalot, so warning sign. Kung medyo makurukas-kas ka ning dit, pagang, tapos na. Mapigkig ka na sana, may lutog ka na. Aram yan ka ng mga taga-DPWH. Sus Mario Joseph, paano ba yun? Hilingana, no? Yaw na sa ngaan mismo, so pag kudal-kudal, ninda, buda, ang ibinugtak sa mga, ang ibinugtak sana, so mga yellow baga nagari, crime scene, do not disturb, no entry. Cordon. Dapat yan inda ko sana. Well, sinda nagkakaisik. Ano yan, pinakontrata daan ninda? Garigo kani tabi sa primadong kontrata. Pero dahil man na pag-unambitan pa ni Ma'am Lucy. Kasanya da kung si Isay ang kontraktor sa proyektong ini. Iyo tabi, sige ans. Kopya. Tabi sa Pio at tabayan ta na sanaan na action man kan DPWH may kinaraman sa precautionary devices na pinagkakaligni and kung no rin talaga mas kompleto ang road project na ini sa Kalabaan kan Rizal State. Roger. With the boys sa mobile, Ans Galero, DZGB. Salamat, Ans. Dagdag na istorya dyan sa luwas. Baga tabi, naripare man ni Bunjing, Yaw na mismo sa kalot. So, magluway, kalot, uyan na. Apat baga, kalot, 2 metros bago mag-abot. Yan, nganing, yan bagang warning sign, tanganing maka-antisipar. Paano ka pa maka-antisipar? Yun na sa warning sign, kalot na, pug! Ay, nahulog ako. May warning sign bagang boss. Yan, sa ngarangaan. Hanapot kan, ay, pung! Natandul palan ako. 15, bago mag alas 10. Kumpadreng Jimmy, marhain na aldaw. Go ahead na. Yes, marhain
maray na katabi pa rin, maray na sa mga marantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Konbinsido si Congressman Didi Cabredo, Banter District, kay ABC Federation President Cap Nonoy Adrian Salceda, kana pulang gidahilan sa nag-organizar naman ininin mga mahigos na kababaihan at niba pang grupo kung sa nakipag-partner ini kay Congressman Didi Cabredo para mailaog ang mga nasa barangay Kanpulanggi sa proyektong tupad na pinagbubusol ni Congressman Cabredo sa Katabangan kan Department of Labor and Employment. Basado sa konfirmasyon ni Congressman Didi, 300 personas ang inalokar niya sa Pulangi para sa tupad kung saan bahala naman si Cap Nonoy Adrian Salceda kung paano iniduduro di bidaron sa 44 mga barangays na minakumpuesto kan po munisipyo. Alagad aminado ang congressman na day pagabos na barangay mabibinipisyaran kini kung saan inisyal 10 barangay nguna ang pipilion sa tig 30 beneficiaryos. 15 dias tabi pa di matrabaho ang mga ini sa kondisyon na mataranom ang mga ini, makultibar kan mga bakanting daga ating tatanuman, tatawan ini ni Congressman Cabredo nin libreng mga similya gulayon plus mga garden tools tabi pa rin. 15 dias ang plazo prema initial, 5,000 pesos man ang sweldo. Ang hagad ni Congressman Didi, dapat ang prioridad muna itong mga barangay na may mahihiwas na tanuman sa pagsabi nga no, dito kayo ni makounter ang padagos na pagtaas kan presyo kan mga produktong agrikultural. Kay puan sa pagikan tupad project makapagproducer nindakol na mga produkto lalo na ang mga gulayon kung sa ibang barangay na mamatian na ang positibong epekto dahilan sa nag-harvest na iba araw kan pitsay dati 50-60 pesos ang kada kilo ngunyan na buminaba na ini nasa 20-30 pesos na sa nanbugkos o kada kilo digdi sa ibang lugar sa 3rd District. Kung kapos na mga nasa barangay nagtataranom, positibo ang pagtubod kan representante kan 3rd District na sa pagikan mga pag-agi kan mga aldaw, makakabalik sa normal ang mga presyohan kan mga produktong agrikultural dahil malalanitan ang sa tuyang mga kababayan, lalo na itong sa mga nagtitirios. So it's now a joint effort na so mayor na proyekto ni Congressman Didi and ining so pigigibo man ngunya ni Municipal Councilor Adrian Salceda kan Pulangi, parte man kang kabilugan kang programa agrikultura. Opo, pade. Oho, ipinag-tie up, nagta-tie up naman sabay-sabay na sinda duman through tupad, mataranom, madagdagdagan so production capability kan mga taga Pulangi diyan sa mga maabot na aldaw. Correct, tabi pa di actualmente iguan na nin alokadong persona and pondo si Congressman Didi Cabredo para sa Pulangi. Roger to that compadring Jimmy. So bubuan man ni Congressman Didi duman man tanganing mas ma-fortify pa itong so agricultural production and uyan matayap na masaluman itong so programa ni Adrian Salceda. Oho, ikinaugmay ni Congressman Didi Cabredo kay si Panay ni versus ni ABC Federation President Cap Nonoy Adrian Salceda sa pagsabing porsigido man ini na mapausuag ang sektor agrikultura sa Banwaan kan Pulangi. Anta ang sabi baga panukan ni Adrian sa paghiling sa futuro dapat daing mawawalat isabay gabos na sektores. Yan, sige. Ang promesa ni Congressman Didi Cabredo, basta komitido, motivado ang mga tao sa barangay, magtaranom, yaon ang sayang bulaos na suporta asin pagtao nin ayuda tabang sa mga barangay. Basta iguanin na hiling siyang paghigos, mahigosaan na congressman sa pagreparo asin pagpabulos kan ng mga nakukuha niya ng mga mehoras hali sa gobyerno tabi pa de. Roger, sige. Yan ang mga dagdag na informasyon from 3rd District, Jimmy Nasalita, DZGB News. Sabi paano ka ni Congressman Didi, thank you so much compadring Jimmy. Sabi ni Congressman Didi, during the time na daipaso eleksyon na nagpipreparar pa sanaan sa indaman na lado, ngaya Pio, hingwahon ko ngaya kung tiwalaan kita, which iyo nga na nangyari, tiniwalaan siya, pinasubli nin otoridad, nin poder kan mga taga-tercer distrito, na ining concerns kan man iba-ibang sektor, magi akong koneksyon, tulay. Ta siyempre baga ngaya kitang mga kasaradayan, kung dai makita nin nagkakanigong koneksyon sa lado nasyonal, we have to face the harsh reality na dai ka man talaga madadangog most of the time.
Ngunyan, through Congressman Didi na ilihir dyan, kung ano ngayaan pangangaipukan man iba-ibang sektores. And at the case at point, ining sa agrikultura. Ikukonektar ko ngayon bilang kami baga ngaya representante. Yan. Arog kan pikakaon ni Bonjing na atis na masiramon. Produktong agrikultural. Bako Bonjing? Yan. Kung ano so inagrangay kan man ng lain-lain na sektor sa agrikultura at the case at point, ikikonektar ni Congressman Didi sa gobyerno nasyonal. So nagtatrayumpo na bagang ngunyan ang 3rd District sa food sustainability. Ngunyan, so grupo man ni Adrian Salceda, Municipal Councilor, ABC President Kanpulanggi, nag-organisar manin mga kababaihan suppletory duman sa programa man ni Congressman Didi, which igwaman kaya ning programa si Adrian Salceda, parte kan kabilugan kang programa niya, agrikultura. So, nagkukonektar na po na iyongan ang gusto kan sa tuyang mga gobernantes. Why na didiscuss ta ini? Tanganing makatao kita nin paglaom pangarugan man lamang kan ibang mga lugar. Bako sa na itong puro sa na negative baga na puro problema, puro kanudian, puro pagtino sa gobyerno. Uni, our elected officials are working beyond their prime responsibility na lawmaking. Lawmaking bagang responsibility ni Congressman Didi. Lawmaking and responsibility ni Municipal Councilor Adrian Salceda. Using their influence, their power, their opportunity, nag-uorganisar, pareho kan dyan sa Pulanggi, so mga members man kantupad, mga kababayan, organisasyon, itinay up sa programang agrikultura kay Congressman Didi. Nasaro man yan sa programa man ni Adrian Salceda. So, ang sabi bang man nga ni Congressman Salceda, kung may build, sabi ni Congressman Joey kan 2nd District, dapat may plant. So ngapit na panahon tabi, tabako manining overnight romance, overnight ligaya, matanom, hilinga dyan sa 3rd District, nagtaranom bagangunya, nag-aani na, sufisyente, mga duma, petsay, gabos, tabi, na sustain, in a sense, food security. So yan tabi Abi ni Jimmy, kumbinsido si Congressman Didi, duman sa ispersos ni Municipal Councilor Adrian Salceda kan Pulanggi. So sana pangarugan ini kan ibang mga lugares lamang. Hiro-hiro kamo ibang mga konsihales. Sa man iba-ibang lugar, may nagte-text nga ni sa tuya from 1st District. Daw nga sa muya manig di sa 1st District. Kung igaman lamang nin mga arog kaiyan tabi, inda ko sana, dyan man sa Indo, tadig di sa 2nd Distrito, buda sa 3rd Distrito, igwa ng synchronicity. Ilingon nindo, si Congressman Didi, pigpapadagos so pinagpundar baga ni Congressman Ando, so taranuman sa barangay, inorganisar sa komunidad, kinonektar sa ahensya di gobyerno, technology transfer of knowledge, pinaseminar sa mga kababaihan, ngunyan tatarataon na magtanom, igwa na kita ning sense of continuity kan produksyon agrikultural, taigwa ng taratao magtanom. O digdi naman sa 2nd District, ginibo man baga ni Congressman Joey, plant. Pinagpa-training man iba-ibang sektores through TESDA, Department of Agriculture. Uyan, nagdistribo nin mga farm tools, mga farm implements, pati nga ni Kabir. Si Congressman Joey, iyo man yan. Sa 1st District, daw lamang mananggad? Iba? Tama itong nagtetext sa tuya. Ka mo dyan sa 1st District? Iniba ko sa pagtino kay Congressman Lagman, kundi parang, parang pang-encourage. Arugon man ini. Maski si Governor Albichara baga iyo naman, nagkonsinda ni mga sa barangay, gulayan sa barangay. Si Congressman Joey itong edible landscape, di ba? Edible landscape sa 2nd District. Tanuman ang mga bakanting lote in such a way na bakong mga plantitas kundi sumakakaon. Araw kan pinagkakaon ni Bunjing na masira mo na atis. Ali kay Papa Jer dyan sa operation center, sa COVID operation center. Tada ngayon siya nagdidiman, papadarahan ko ngayon siya. Me gusta mi así. Sige. Yan po tabi ha. Gusta mi.
Congratulations kay Kong Didi, buda kay Municipal Councilor Adrian Salceda Campulangi ha. Igwa na po nin synchronicity an sa indong dalagan sa agrikultura. Iba pa, mga hanap buhay mo na pagkatapos ka na bareta asin iba pang mga patalastas. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban.
Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaxan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every Twin Pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Siguraduhon na nagsusunod kita asin ang mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Luto. Linis. Takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! TB
bale. Magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 16. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag kon Commission on Audit o COA na daing naging epektibo ana ipinautob na payment scheme kan Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth para mabantayan kung may anomalya sa pagbayad ng ahensya sa mga healthcare institution. Sa sarong payag, sinabi kan COA na apisar kan makaskas ang proseso kan reimbursement sa paagi kan all case rate payment scheme, kulang pa man giraray ininin mekanismo para maaraman o maiwasan ang mga anomalya. Napag-araman na sa iraram kan all case rate payment scheme, may nakatalaan ng fixed rate sa kada kaso. Sa ngunyan, minidbid na kan PhilHealth ang rekomendasyon kan COA asin siniguro na lalo pang papakusugon ang mga pakete kaini para makasimbag sa mga pangangaipo. Yan ang pangalas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namipidan sa albay, pinadaba kan Banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay
sa pagtabang. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Yangmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Yangmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Standby muna tabi dit na minuto. Tay baad baka laog kita kay maka-connect kita kay Director Attorney Daisy kan Civil Service Commission ano tibaad baka laog kita. Ta pinag-lockdown baga so civil service ano sandali lang muna ta baka lamang mapakihuron ta si Director Daisy Punsalan Bragais ano kan Civil Service Commission Bicol. Hello Director Daisy, good morning. Si Pio po ng DZGB. Hello, good morning po, Sir Pio. Yes, ma'am. We're on air po sa programa sa DZGB, Tingog kan Banwaan. Director, thanks for taking our call. Director, napaapod kami naka-lockdown bagatabi yung civil service. May mga queries po. So, iguanin mga appointments. And paano pa mga pasistema tabi? Director, go ahead po. Okay, maray na aga po sa gabos na paradangog kan sa imong programa. Salamat po sa oportunidad na pigtao sa muya. Duman po sa mga client mi na may schedule po for this week. Ma-coordinate po, ma-keep in touch sa Indo and sa muyang staff kung saan po kamo may appointment na division and then i-reschedule po an sa Indong appointment. So di po kamo mag-worry because kung si Simon po ang unya na week, yun man po gira ipa-prioritize sa pag-open po kan sa muyang office. Hahalat mi lang po ang clearance from the City Health kung nooring kami pwede po mag-lift kang lockdown kasi pig-disinfect man po ang office every day. Ay, opo. So, Director Daisy, igwa talaga nin mga naka-appointment gunya na semana and ito i-reschedule na sana and ang pasistema so sa indong personnel po ang ma-contact duman sa may mga prior appointment na ngunyan ko taas naka-schedule over. Opo. Now, so mga gustong maki-appointment na panibago tabi, ano po ang sa indong parang ruling kayan as of this time tabi? Igwa po na
During po kay niya na pandemic, igwa po kamo niyang appointment system, magduman po sinda sa website mi or even sa social media account kang Civil Service Commission Regional Office 5. Igwa po duman na link, yaon po duman gabos na instructions kung paano po sinda makaset ng appointment sa office. So very ano man po iyan, user friendly. And then gabos man pong requirements, for example, mapa-authenticate ng eligibility or mapa-certify ng eligibility, yaon man po duman ang mga requirements. Kaya very user-friendly man po ito. Ayun, opo. So sa madaling sabi tabi Attorney Daisy, dai man pinag-close so pag-accept ng online appointment system tabi. Opo, kami po continue man po ang pagtrabaho mi, pero ngunyan po nga ni, medyo bako po regular, online po ang, kung ano lang po ang pwede mong magibo online. Kaya kung may mga kahaputan po, may email addresses po baga kaming pig-provide sa muyang social media account and sa website. Pwede po sinda duman mag-email and sisimbagon mi po iyan. Mabilis man po kami mag-answer sa mga queries through the mail, lalo na po ngunyan na may pandemic. Ipo. Now, so pwedeng halimbawa magamit not through email, halimbawa call or text. May number po kamo tabi Attorney Daisy na pwedeng apunan? Igwa po kami ng number. Naon man po yan sa website. Di ko lang, sorry po, di ko po kaya na Yeah, opo. memorize ang samuyang, may cellphone number po. We're back on air? Sige, we're back on air. Sandali muna inuton tayo ni ipadagos ta so pagkipag-ulay kay Attorney Daisy Punsalan Bragais, Director po kan Civil Service Bicol. Iyan na, natawang kita ning oras. Ayan na, nagring giraray. Attorney Daisy, Director, good morning giraray, si Pio po. Opo, naputol kita, nagkaigulan ng technical defect digdis attorney. Attorney, Director, if you may, what happened? Anong nangyari? May nag-positive po sa indo dyan sa employee? Over? Igwa po, may nag-positive po kaming empleyado, pero nasa facility naman po siya and pigtatawan po ng magkakanigo pong asistensya kan sa moyang opisina asin kang sa facility po. Opo. Pera po tabi so nag-positive, if you may. Saro po ang nag-positive. What was the circumstances? Paano siya nagka-COVID po? Over? Nang last week po kasi nag-leave na po siya dahil may namamatian, may fever po siya, and then may sore throat. And so we advised him to be tested for COVID. And yun nga po, na-test po siya and it turned out po positive po sa iyang result. Ayun, so gabos initabi, puro medical protocols ang pinagusunod. And yung assurance mo tabi, Attorney Daisy, Director, sa publiko, go ahead po. Opo, di po kamo mag-worry dahil ang services po kang Civil Service Commission, continue man po, mas naka-temporary lockdown po ang office. Kung may mga queries po kamo or concern, please email us sa samuyang official email address or you can call us sa, may iba po kami ng cellphone number 0917-842-1636. Kindly repeat, Attorney. 0917-842-1636. Copy, opo. For any questions or kung ano mang concern po, manungod po sa services kang CSC, pwede po kamo mag-text or call po dyan sa number na yan. Or email us sa samuya pong official email address. I-invite ko po kamo magduman sa samuyang Facebook page dahil kadakol man po ang my Facebook and sa website ni man po sa CSCRO5. Attorney Daisy, salamat sa pag-akomodar kan sa muyang kahaputan asin oras. Ingat ka mo dyan. God bless po sa Civil Service Commission. Opo, maraming salamat din po. Mga tugang si Attorney Daisy Bunsalan Bragais, Director po kan Civil Service Commission Bicol, manunungod sa tuyang pag-reach out sa indat, tanganing maipasabot
sa publiko ang kamugtakan kan sa indang opisina. Al, thanks for waiting. Go ahead na. Good morning. Yes, good morning. Pwede, buminagsakso, makusugo na oran ha. This Albay District. Sa iba pang impormasyon, tinagasan ni Ralph Lasin, ang market administrator digdi sa Albay Public Market, ang kaagadan kan mga ambulant vendors na daiman sinda pagpadipisilan na kan sa indang panenda na ang sahon ini sa oras alas 12 sagkod alas 4 ali digdi sa indang napapwestuhan sa laog kan merkado publiko sa Albay 12 to 4 12 noon to 4 p.m. Roger to that Pading Pio. Ini sa mga paratinda baga ki Duma. Yan. Sa mga batag, sa kamote, linsa, kung ano-ano mga Duma na pigitirindaman kaning mga ambulant vendors na ini na dati-dati kan panahon ni retired na ko niyan Madam Mona Laison na naging market administrator digdi. Tinurugutan sinda, pero susakariton sa nabaga, subusol-busol. Roger. Ngunyan, si Rolf Lasina, nagsalida kay Madam Mona Laison. Nagretiro na si Madam Mona. Roger, to that Pading Pio. Ngunyan, tinarahuan sinda ki pwesto, digdi sa laog na mismo, digdi sa may mga bagasan baga, aral sa may pratasan. Iyo. Kundi, kung sana, 1 square meter sana, lamesa sana baga, sa indang pwesto, kundi dahil nga nita suba, dakol-dakol man ang paninda, dahil naman kaya kumadaron sa salit na lamesang 1 square meter sana, kaya medyo talagang dakol-dakol naman ang gadaan paninda na nahiling tang daradara ka ng mga ambulant vendors na ini. Pero ang patakaran digdi, sabi ni Ralph Malasin sa indang pag-uroron, dahil man siya nag-uuna na negatibong reaksyon, ang unyang, pero kanag-uroron sinda, nag-uki naman daw ang mga ini, na ang ordinansa kaya, pag alas, di mapuron sinda mga alas 4 magahon, alas 5, dapat pag alas 12, halihon ninda sa indang paninda, mabalik na sa ng alas 4. Yan. Di pun aga, sundo alas 12 udto, then 4 p.m. naman onwards. Tabi Pading Pio. Kundi, ang gusto sabihin man kani mga ambulant vendors, saan man nga dadarahon may panindami. Na ang sabi, kaning nga kaoron ta Subago, harayo man ngayaan lugar me, pagpapara burobit-biton ni palan ini mga panindang ini so kamote, so balingoy, so batag. Kaya nga ni ambulant. Kasi sa maliwanag mo ni Ralph Lasin, iba man ngaya kaya sinda, kan sa mga permanente dyan. Tama. Ambulant nga ni, nagbabayad man sa nasinda, 20 pesos ang kadal daw. Plasada. Plasadang pigapon. Iyan ang gusto man. Bako man sa... Ako, kumpadring Al, mas gusto ko nga ning magbakal dyan sa mga naghuuyag, sa mga ambulant. Grabe ang paghinguha mangkaan, pero sabuton maninda na. Igwa talaga manin mga regulasyones. Iya nga ni, iba man nga sinda, kan sa mga permanente dyan, kaya saan perman nga sa mga permanente naman ang gadya na nagabayad iyan ki... Mahal. Kumpara sa na 20 pesos man sa nakadal daw, sa pag-uroron daw, yun ay sa pag-uroronan, na pag alas 12, dapat arak botanin do sa mga, arak batonin do sa mga paninda. Kung yung punto mga patinda, itong nakaistorya ako, medyo may edad na. Iyo. Ako ngaya, noy, dati ngaya akong street sweeper. Iyo. Pinali na ngaya ako ni Mayor ta, gurang na.
Nagingawa man ako magturutinda kiduma. Ano kaya ka, babagtotong ko pala ni Pauli alas 12. Igwang paagi, sabuton man. Igwang paagi, pwede bagang ipakiwalat o kung ano, igwang paagi sana. Hindi, kapagalonon baga sa sahod. Ano nga, sentimento kan iba, so sa indaman na personal. Yan. Pwede si Ralph Alasin man, hindi tagasan man ta. Nagpapasing nga kita sa ordinansa. Na iyo man ang dapat talaga sunod doon. Ang ambulant nga ya, bako permanente. Pinasabot man nga ni isa indayan bago sila nagpuwesto diyan. Rating ko naman nga sinda. Oho. Kundi talagang ibahan sentimento ta. Dako na ko na ka-istorya tabi ba digri sa saudan. Medyo ibahan sa indang pagmati sa liderato ni Ralph na Lasin. May feedback nga niya ako na gusto na ipetisyon. Nata man. Taday na nagustuhan sa patakaran ni Ralph Lasin. Kaya nga ni igonin mga lideres. Tayo nan ma-enforsar kan lay. Bako so kagustuhan kan so kung ano sa naso sentimiento. Ako gusto, ako nasabot, ako nga ni gusto ko, diyan ako nagbabakal sa mga nag-uyak, pero we should submit man to the regulations, paminsan. Kahirak man eh. Iyo, kahirak man. Kung talagang pagkahirakan papangibabawon, grabe man, makahirak man talaga. Makahirak man talaga, pero at the other side of the story, igwa man nin, naghanap maning protection sa gobyerno itong sa mga may pwesto man. Yan, oo. Yan mag-inibong na lado. Ano kaya, ako sa doang lado tangan. Yung problema, masabutan ta sa ambos lados. Yes. Kaya medyo nahalila ko dito sa na pag-istorya. Sa mga paratinda, at the same time si Ralph Talasin. Nakuha taman sa lado niya ngunyan. Parang ka niya siya. Sabi ko, Ralph, bahala ka na kayan. Luway-luwayo niya na idukaran sa mga ini. Tangani na masabutan, paluway-luway. Kung ano ang gusto sabihin niya, sa ngunyan, sa momento nga, nagaro, namisinterpretar man, si Ralph. Kan iba si Ralph, may piton da, malata gusto nga ni ipetisyon. Iyo, sige. Yan, tabi, ba nga ang informasyon? Sige sa District, alas Pio, DZGB. Salamat, Al. Kung di paano kayo ni Tabi Renz, may utang pa kita ki bonding ta nag-interview kita no, naging commercial free kita for almost 20 minutes. Okay na yan, Ren. Salamat kan sa ido pag-antabay, mahal na Diyos ang magbantay. Pio sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Si Pauline